adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. United Christian Forum mate UCF Dolamara area atum penta phong sirkep kechok pre-Christmas celebration aning arong pen ketalondun. Lasonsi kedamtang Matijong niphai achiklo 11 2025 arni Dolamara Public Stage along phong sirkep kechok pre-Christmas celebration aning arong pen ketalondun. Lapen bangso amei along kachepahemphu pon lake Pastor Welson Taro UCF dunmeiphu lapen mei kepha alamthe Rison Terang UCF chunbang pen pachini. Mei kangthur pon alun, pirthe lunang Hemphu vanglo pu alun lun pensi mei pangcheng pon-iklo. Lapen thu angdi si Arnam kardom sangpi Rose Lekthepi Shalom Prayer Center akardom abangpi pensi jalo. Lam lun apor Believers Eastern Church Dolamara area atum pensi enponlo. Kachetongdun alohi atum penta lam tame jumesen jumesen ta thanpon. Sonsi Arnam aphan kachepanong adan setame Joseph Catholic Church Malasi atum pensi rungponlo. Dan aphan Arnam along ahirjume kehang akardom ta Mensing Ingti UCF meiphu pensi ardomponlo. So aphi Bible kaporhipon Gracie Kropi pensi porhiponlo. Pre-Christmas alamthe mate Arnam alam Pastor John Tokbi Manja Bethel Baptist Church alangli pensi thanponlo. Lapen kachoro alamthe ta Pastor Simon Engleng pensi enponlo. Lapen bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Dolamara Town Chairman Mongol Sing Terang lapen KCF kongchunbang Sunok Sing Bey lapen local political leadership keja atum anparta rong asar anta chetongdunsi bangso pre-Christmas ketalonpon along mesen pen ardi chipidun rinti. Kadokave aphan tame la media hoi aphan tame thuruk pilo. Pini dak atum phong sirkep dak Dolamara angkang along atum UCF hoi pen atum la pre-Christmas patilo. Labangso along atum kadokave atum akemang ateng pen, atum akiri, atum akematha ateng pen pini dak chetong longlo, klem longlo, lake atum Dolamara angkang along isi UCF hoi pen atum isi lahin lahin chinghon cheroi thekji aphan, pen lahin lahin atum kemang kadokave anta klem thekji aphan atum lasi tinglo, lasi pini ladak atum UCF pen dak pini dak itum akemang ke bang pharo pho an do-ik puta puta an ke dolo. Atum ating ke bar pho bai tong puta pho tonglo. Apot ke kadokave tame aphan UCF ano se atum keklem pon thekji aphan tame aphan atum pulo. Itum laso bangso amei along itum alohi chikep do, lasi itum dak Duarbagori lo itum EM lo Richard Tokbi, alangli vang thekdetlo. Bonta alangli dolar nangtondunlo. Lapen tonsi ako itum dak local do, dak father do, sis bonta vang thekdetlo, bonta alar alangli lailo, isi tongdun do, lasi lo itum. Lasi itum phat ting anke kevang kevang etlo. Lasi to, lasi lo. Pini bangso amei along kepachun ponji aphan atum ahin pen kachesik kachedang along pini lapuson akesung keboi kachetongdun ma? Labangso pini amei along itum chesik kachedang along ke thangta itum akesung keboi ave mesen pen. Lasi amonit tin tame mesen pensi vanglo. Pen dak itum klem tame mesen pensi vanglo, itum thangta itum akesung ave. Pen ahok tame itum chesik ave, lalo. Pini mondoli hom ano kachetong? Mondoli hom ano kachetong? Pini de itum ladak laso Duarbagori, mane Dolamara angkang along ke itum kadokave mondoli 33 do. Bonta la thomkep angbong angbong ke itum tong-et ason lo, tong-et lo. La, dak kachopha abang ke, la mondoli isi along pen keja abang atum aphansi chopha pon chot ma, tangte amondoli along la kekroi arat atum aphan anta nanglitum pen kachopha pon ma? Lake itum ason phak he. Kadokave aphan tame hang rapetlo. Mondoli keja aphan tame, lapen mondoli arlo kedo aphan angton aphan tame itum hang rapetlo. Lasi ladak ke mane pastor punon, reverend punon, ma mondoli kejong tame hang rapetlo. Ahavar UCF, United Christian Forum along penang sirkep angdeng kapachunji aphan pu KCS lapen ke ladak keklem pon arorim do, alangtum mesen pen pachun longlo. Lapen neliphan labang ke kepha ateng pen, apor ateng pen nangchetong longlo. Neli ke kacharli lang. Alangtum mathapo, pen ne jumesen alam kethan parochop, lasonsi mathalo, bonta neli la-an experience pu ta kali ho, bonta ethe theni bes me Arnam alam pen la ning cheparong lahenlo. Pirthe keklem kedam kiri karlam akemang along anta Bible along kechak alam ateng pen Arnam kechak ne nangtum along do pu pen labangso alam si ethe theni chepajirmi ponlo. Lake labangso akechak ke ladak pirthe along do tik le aphan le kechak chot kali. Bonta angsong judepin akai aphan nangkedodun klungji aphan kechak do. Lasi pini itum ladak ning pathe pon seroilo Arnam alam pen. Lake kereng-et alam pen ke kachobei alam kali, ahok alam. Lasi nelitum lapensi ning chepathe si keklem kedam kiri karlam anta me ning arong pen kiri karlam theksi aphansi nelitum ning chepathe seroilo. Atum apor kelong pata, akero pi parpik lo. UCF Dolamara aro keseng nangkok, asok thak nangkok, an paklar kuma. Keseng nang ke lahenlo, united pu pusi dhorom alam akam det kali. Bonta pine kesung kasiksak dolo tangte kacherap chetoi aphanlo pusi neli ta ning kethedun. Lapen ke laso a-forum ke achethe pading nang. Lapen arnisi nini ningkan si nini aphan kali. Ladak dotik barante laso pulo pudam itum Karbi atum la pirthe ruri tik kali. La cherap chetoi aphan. Cherap chetoi pudam te rong level punon, mane kardom kardi level along punon, kesung kone kesung ephrang si dolang. Ladak cherap chetoi thekji pensi alangtum keklem pon pon ahin pen ta ning arong dunpiklo. Lapen laso UCF kachethe pading nang, neli rui thulem damlo jo. Lahenlo neli kipuji abang ke, nangtum klem bomnon, klem dom bomnon, nangtum along ale Arnam nangpiji. Nang. Bey Kro Terang Chingrum Amei Rangsina Sarpo ahemtun KPH Taralangso along kepaman pon. Karbi akhei along kadokave kurpho akur do, lake Ejang, Hanjang, Krongjang, Lijang lapen Tungjang. La kurpho pen Hanjang mate Bey Kro Terang atum akur angbong setame ning isi kedo angthek mate kurjon kachingrum pen ning isi kedo angthek chepaklang ponsi Matijong niphai 14 arni Rangsina Sarpo ahemtun KPH Taralangso along Bey Kro Terang Chingrum Amei kepaman pon. Bangso Bey Kro Terang Chingrum Amei along kechari ponji aphan meiphu Lipson Bey lapen kongchunbang Honsing Terang, Longki Bey pen danglok kaprek kaprek arpu setame chepek pon rinti. Pini nelitum West Karbi Anglong, East Karbi Anglong aphan pangrumpet pen itum dak Bey Kro Terang Chingrum Amei itum seng pon. La keseng athe abang nelitum amei nangkoklo, Bey Kro Terang akur atum sing sing. Jat asai akam le klem pon seta pachunji aphan lapen itum dak abang ke itum akhei amei atum aphan keklem pinang dolang. Alha phu angthon phi angthon pen dak alam akam klem pon nang. Itum laso pini seng ponlo. Lapen itum bor-i pon itum Bey Kro Terang an ko-ansi itum latum aphan klem pi pon thai ma. Pini dak committee seng pon iklo, bang 51 committee seng pon. Lipson Bey, lapen kongchun abang ke Longki Bey lo lapen Honsing Terang, kongchun abang. Joint Christian Committee Daldali Area pen Advent Christmas ningkan 2025 apharman kepaman pon. Matijong niphai 14, 2025 arni aningkanvang ason thakthaksi Dhansiri MAC constituency kaparlo Daldali along Joint Christian Committee mate JCC Daldali ahavar pen Advent Christmas 2025 apharman kepaman pon. Bangso ahut aluhi sarpo aman pen BJP District President akehai Simon Phangcho chetongdunsi rat aphan Advent Christmas katalon along ning pethedun. Bangso ajaimek along speaker kepha pon United Christian Forum Matipung aro amaiphu Samson Teron aphansi pha pon. Bible athepi kehum pon Mika angdengpi 7 angdengso 7 along pen Arnam alam than pajirmi pon. Ningkan 2025 aphrang Philistine adet arecho kethe Herod recho jakong phereduksi recho atum an aphan ron parem lapsi pethi thailo. Herod recho mathalo nonke nephan maduta nangchedan abang avelo. La apotsi nening kehang aling cheplang longpo pusi aning cheparong ahut nihang pen bang kethom athek kere atum recho kimi amahang kethek abang aphan nangkiri alamthe karjulong pen thirik joklo. Mika angdengpi 7 angdengso 7 alo along ketok ateng pen kepajok abang aphan kechonghong alamthe than pajirmi ponsi kachetong rat kadokave bang 500 armu atum aphan ning parong. ইচ্ছা কৰোঁ, সেইটো মই কৰিবলৈ পাম, এই বুলি তাই ভাবিছিলে। এতিয়া মই শান্তি মনেৰে খাব পাৰিম, শুব পাৰিম, এনেকা ভাবিছিলে। এনেকা ভাবি থাকোঁতেই হঠাৎ পূবৰ পৰা মেৰখীয়াবিলাক বুলিও কয়, জ্যোতিষীবিলাকো কয়, এইবিলাকে গৈ ৰজাৰ ঘৰত গৈ কিনি বোলে সুধিলে, "নতুনকৈ জন্ম হোৱা ৰজাজনৰ ক'ত জন্ম হৈছে, এখেতৰ আমি কিবা কৰিবলৈ যাম।" Arleng atum neli kaningje alam chini di, chinine ta Arleng pen ta puponpo di. Ningkan 2000 aphrang Herod recho adin ahut pirthe adang alang aphan yedaniki nephan nangtengkheng tahai pu atum an aphan ron chedansi kadokave pithi lirlo. Kadokave aphan chepahai lirlo. Chepahai lir aphi ke alang mathalo. Nonke ne kamatha nangji ason avelo, kaphere nangji ason avelo. Apotsi nonke nening hang aling mek janglongpo, nening hang aling cholongpo pusi kamathalo. Lason un ahutsi nihang pen hala kethek kere atum damsi, "O, recho kimi amahang kethek adim konatlo, netum aphan nangthantha. Netum dal aphan kangdu kardom damji aphansi netum ke kevanglo. Alangliphan netum nangkirilo," pusi karjudamlo. Laso Herod aning jangjepiklo. বহুত খং হৈছে নহয় এতিয়া হেৰোডটো। মই গোটেই যুদ্ধ কৰি যুঁজি গোটেই শেষ কৰি দিয়াৰ পিছত আকৌ এইটো কথাটো কেনেকা ওলালে? কেনেকা ওলাব পাৰিলে? এইটো কোন ৰজা? বহুত চিন্তা, বহুত খং, কিন্তু তাৰ উপস্থিত বুদ্ধি বেলেগ আছে। ভিতৰত সি বেলেগ চালাক আছে। বোলে ক'লে, "তোমালোকে যোৱা আৰু ভালকে বিচাৰিবা, যদি পালে আকৌ উভতি আহিবা, মোকো জনাবা যে ময়ো গৈ কিনি তাতে মানে কি কৰিবলৈ যাব।" Birta keme KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen ajok Duarbagori arat akar-i CPDMD ke atovar selam chengdappo. Isi birta keme, lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Ajir Dingklui pen Duarbagori angkang arat akar-i nei lapen akenangsot nei atovar jasemet CPDMD ke atovar kaselamji aphan NN Construction lapen Assistant Engineer Dhruva Jyoti Deka atum pen survey patang ponsi non keklem kecheng ponji aphan chesik chedang ponbomlo. CPDMD ke atovar lake isi Duarbagori angkang arat akar-i neilo lapen labangso atovar ke tovar anchot ta kalisi isi kereng-i aphan echethe ari asonsi chemanlo. Lapen bangso atovar kave pen ajok Duarbagori angkang arat akeduk kesung-i ke lakha si un-e anlo. Bonta non CPDMD ke atovar kaselamji aphan chengdappo pu ketheklong pen karjulong pen ajok havar arat atum pen aning arong ke apharlo ma abang kerenglo ma pu ansetlo. Lasi Duarbagori angkang arat akeduk kesung pen kepajok lapen akar-i ason kepapleng pithek pen ajok havar harat atum pen Bharat adet along anong kachethang klong abangphu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong pen kachingki menei abangphu Team Karbi Anglong ajabang KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi atum havar aphan arat atum pen jut un-e pin ahirjume pajir kachoro sitame pajirpon. Lapen CPDMD ke atovar kasurvey kepajut ahut ardi kepidun atum Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Ward Commissioner Biren Tokbi, Dhaniram Rongphar, Social Worker Hevel Terang, Elvis Tokbi lapen Tarjen Terang atum henlo. Dolamara Rangsina Bey pen nangkelo birta. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.